Croeso I fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n gifio'n hapus Sion. Dyn y mewn am sbrin yn byd o eiriau newydd sport. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y strig o tyd. Croeso mawr I fyd. Y Cywion Bach. Rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac I ffwrdd â ni. Trowsus. Trowsus. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a law. Dy'r randir geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Trowsus. Trowsus hir. Trowsus byr. Trowsus. Trowsus dreipiog. Trowsus teddy. Trowsus. Trowsus. Trowsus coch. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Trowsus. Trowsus. Trowsus yw'r gair. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a law. Dy'r randir geiriau eto. Dy'r naw. Hwrê! Trowsus. Gweidda gyda fi. Trowsus. Trowsus. Trowsus hir. Trowsus byr.
Trowsus. Trowsus dreipiog. Trowsus teddy. Wyt ti'n gallu dweud Trowsus? Da iawn ti. Trowsus. Trowsus coch. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Trowsus! Trowsus! Trowsus yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta-ta, hwyl fawr gan y Cywion hapus Ion. Be gaws o sbri neu byd